Var ég byrjar í þess Nú er ég byrjar í þessu Ok It's ok Já, ég er bara að leika með og alveg leika með sko Stoppi, hver djöfullin er þetta? Slow down Turn away Þetta er bara gaman No stopping Come on, slow down. Slow down. No stopping. Hepna, come on. Þetta er bara gaman No stopping girl Keep this dance or keeps Hver án sko Er þetta Þarna er ég No stopping Hérna, núna er ég Ég komið nálægt þessu fólki Hvað er að þessu fólki? Þetta er leiðilegt Bara að stoppa Leiðilegt sko Leiðilegt